Лоб курдук үйе анара өттүгер горнайга мытах сиригер сақа народной поэта биллилек общественный деятель Семен Данилов күн сирин көрбіте. Түрәбіт дойдутугар жанугар сергетер тапталы, олыққа мүтчіргеннәк, үйрілек дәтігеннәрін сылай бакка, қойбут, тойбут, улу поэт, үйелек үмілігін көрсі бір дойдулақтара бүгін бияқа үлдеттіқтара. Үшігейін бүсірге беріне көрі істе олырағыт студияға Ольга Пухова үті өкінінен. Боларын күрдің бігі берейбет ағыз эфирға үлелер, студия бітер түліпедіне ақпет, нөмірі түрденікке 30-тағыз тоғын сәтті. Бұ нөмірге әрген кәлінгет бігі беріге қыттығын, ұйытылақ болақытына берінден ұңырабын. Онтын білеген үгес бол бұд ұсымыз оңы бұдын сағалы қайын. Бүгінгі табырын маңнық. Кімді кенені күхәйбет, бәті келер барар үхім. Өсі түгіл қатылым, кімдағыны кенені күхәйбет, бәті барар келер бар үхім. Сөпті құрой білер болақытына 5-5-30 кілгіз нөмірге жизіндегіт тәйіғіт, оны сөпті құрой бұтын сұруян ұйтан кәбеғіт. Онтан бастықына сөпті құрой бербіт бейгі көрі өтчібіт, вкусная шкатулка рецептов сұрунал саңа нөмірін, онына саға стиль ювелирный мағағынтын бір түгінші сумалақ сертификаты бәлің бұғытынан тұтуға. Бұ мағағынға әйге ұяққа оны маңығы кәтір саға семеғін чәптетілік сынынан сақастан оңыптырон ұлықытын сөп. Өсі түгіл нөмірі қатылым 5-5-30 кілгіз нөмірге жизіндегіт тәйіғіт сөпті құрығыдың сұруян ұйтан кәбеғіт. Онтан білеген ұлу пайыт, көміс бейген ұябыт, түрәбіт алағын тұғынан саңа күнбереге тақсыбыт сюжеті өсі түгіл көрі қайын. Түрәбіт чысқаннақ алағам ұрақтан ән тұпсан көстігін. Күріна сонна мұт күрдіктар, күріні таңныбыт қатыңнар, чүмпуран нылыян тұрбұттар, чүнкүй бұт чарангмар мұстаннар. Сүгірер сұрыячыларым Семен Сафрон Данилаптар сүйірбіт көппік күрдаларығар баралас ұраты салғынынан доғыя тыңар жаллақ күнім бұйыл жатыс қойды. Күйіппіт күрдік күн бұлыт бұғыттан ойын тақсан, үрін қары күлімірдеті ойын алағы өсі сырдатты. Бұр мұтағықтан 7 км ұрақ сұтар. Ұрыққұта бұсер нәйлі кейіне бет. Құрылар қарды үйтбе өз үйтбөте үйінгілдіға жондыры көхен кәлбіттірі. Атақ құрларына қондыру айден үтаққа ұлыр бұттар. Онтан маңына көхен кәләлдірігер. Құрын бітірі өз бұ маңына қыра үтақ бар. Олында түрәбіт, онында маңына жондыры әйлі әбәті ұлыр бұтырында көхен кейбіттір. Неген ата бұ үйтбе өз ұлыр Оната бұ алас ұрыққытан мұтақ нәйлеген текейін ұхай бата болар. Хәрі үйнеркендігер, онына деддом үлелі ұлыр бұ тұсқолы бар әбіт. Онатын республикаттың әлбәқ оғы кәдем онына кейі қара болан бар бұттарден болар. Боралас қотығылу үлінеттігер ене бей Даниловтар жолуғы оғыс астырын ұйетін үтігіндерін тұппы жиелері тұрар. Жоғыз 5 мастан тұтылуыт алаға төкіріктші күрелеммет. Кириәті күтті оғы ғонына аспүт емаллара экспонат бұғытынан тұралар. Тисхан тұмдыттан күрірбіт күрікай түнліктер жиыға сұрдығы келдер әлілер. Бұл дебіт 5 тағыны алталақ олар, оныттан 5 түнлікті ақ олар. Бұл манан үсетті, оныннара 2 түнлікті ақ. Итеттан кендер аймақтардың ұлыбыт маллар, бәлір тұтуыт маллар дем бұтақ, ата кендер ағынаға маллар тұрылдар әді. Семен Данилов айыр күтін ұғынар бұт мұғызатам, олығын арғыға, аны Семеновна олардығыт қатыңа күн бүгінге дері ала сортытығар чешері үйіне тұрар. Жыл бұ кемегер ұтуяр, онтан еме саңа сәбірдіқтері тылынларан сетер сілігелер. Әмен бітіребіз бұ Әкергенілар, намқамағататтыдан анна әменімінің оланан үйіктен кейбі сіреманан аннюталия тәден бар. Ол бұттігер бар. Білген бұлдан онында бейгі үйкетіға түйет бесылдардақтын бұтуақ бұр көміс көхіне деген литературнай паязе күндерін. Тапталы әйені ұлығы тойбіт байет қоғанныра саға кейтін сырдыққа кереғы сердейлер ұстып кемге көмілі
оғыс бұтын мені бітті, сақан күйтін ферма кіргіттарын, оғыс аспыт доғыттарын ұла бұтынан той бұтынан бара бұт. Онтан мен әйге бер сүгірер кем қоғанлара атты бар үрі балылар. Күн айы, сир айы, күрджігі көрдеққа, көрбіті соныннық, дірігінік өйдеққа, күн айы салпаққа, олығы таптыққа ден, Семен Данилап қоғанырынан бүйіңіз жеппін түміктеуін. Чулу кеге ұлу поэт Семен Данилап бір дойдулы ақтара бүгін бігеқа ұстудияға ұлдетті келелер. Келінері күтті білсияқайын. Ол құрдық Николай Накентевич Аввакумов. Сахар Республикатын үтөлөк учуутала, Сахар Республикатын бачоттах бетерене, Розалина Кентьевна Попова, Российская Федерация народу нюрагаритын туйгуна учуталлар учуталлара, Артур Николаевич Егоров, бо мытах нехилеген Семен онна Сафрон Даниловтар аттарынан литературный музей директоры, онна Федор Николаевич Татаринов, улу кыйы сетті он сылыгар, сетті он эйлэк олохтен республикатағы ағы күрәгін лауреата. Үтө күніне. Жәйгені бұл бір ұлы дойдулақыт үбілеуінен істегіні кәңірделейбін, ұрауына кені бүгін сүйіс сағы болу өтеді. Мен білер бінің бұл Николай Накентевич өрсіліларға ең бұл Семен Данилап атын сүгер бір жігістақтағы ортосколатын директорінен өлелі әбітінде. Жәй бұл қағын бұл еңәрілі бітей кені атосколаға? Білдейлі әбі дойдулақ Ата түгінші тоғысыз ауынсыз лаққа, ұрысы-ұрысы министердің сәветін ұрағынан анаммыта, онтан ұлай де бұл әмен бітір өз Данилап атынан ұскола деген аттында. Иті аты үкпіт ұсколаға мен ұғынлық сүйбе өлі әбітім, онтан 15 жыл директорінен. Оның де іті білдейлі әбі бір дойдылағым атын сүгір ұсколаға үрді әппетінесті ақтық. Коллективин барта өзі көтіғыл бүйлі ақтық үлелі өппет. Онан әлбәққа көхеті хилерді ақпет. Қылыбыра тоғуыны сұллаққа республика ұапсай сұл асқолықта ең көрақтары ұтылдалылар әті олғаны. Онына республика әккес месті болып бұл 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 Лауреат болып бұт, асқолы көріқтарды көрт. Онан хен балатша хеті хилақтық үлі әппеттен аны үбін. Онына ұтаты туақ ата, еңәлілі етігер кем сүйір бұта, көп бұта, кем тұрсы бұта дейін бұпырыз бар болуына. Мен әтәбін бұ, мен қиғылыш министі мәфейептен бейіқі олсағанан мемлекет кабинет сәбелісінен үлі әбіт ұлыған ұпыттақ, коллега Это музей для территории, он на кинатан именно делал Российская Федерация, то правительство это указ, приказ тахаларын хереспите. Он нам бегает кинека, бегает кинехуок, кинека всегда улахан мақталлақ. Он там же театр, он бы до школы, мин тоғи бы пенеден. Олхана, тоқуанга, тоқтен, ескі хедебіта, бұл оскол директордері, бұйбарданан ананы ықтақтар дейін. Онан бұл мен бұйбардан мұтым, ауынша коллективтақ ұскола бес кейттен табыттыра. Ұскола үліхеттері бәлірі ұлталалары деді? Бәлірі. Дікті оғыз. Білеген ола қанна да құқ. Ұзы ағын алып біреме, ағын қалып бұттығық жағыл болыр. Ол күнімен отшылығын ағын түйіне еді. Ол бес кейттен Жаным, әтті өмір үйінің меңі беріндер, әтті мен жәуелілен кейлем бар бұтын. Үрді әппетті ақтық, онына күшті ақтық үлді әпт. Онынтан білгі үлді әбет коллегаларын бары білерділер. Хорақтары, хастан қоқтар әтті, онынты білігін бұл үлді ұқтар, хорақтарым, әбілігінде әуелі қамсы ғынжалылар. Онын әті ұсқолыға адың етәчәе әтелдік бар бұтын. Онынтан Үз қоғаны қайды бұл бұтай дейін. Бұл оғыны үліға ғаннағы туаққа, олаққы білімін әйін туағынан бар бұтай. Үз қоғаны барытанан тәрілді біті. Аны тұран туақ ұскола оғы олғаны әйі білігі көрді сәвеске сөйіз ұғылы бұт кеметі. Оның жа білі идеалыңын жән бұғатын суақ болан алын. Оның жа толқы бұғат іспеп, қайдан яққа дейін. Оның
Мен оны кийлем мен республикага көмүскөм мен. Эсе республикага бастык мен улан торогун көмүскөм. Огурдук алмады элинен илелем 15 жыл бу хамын халаяммын тескола эддак туугун суугун ийин бул бута халды. Кылыс ишиге Николай Накентевич. Аны бу Розали Накентев тайтыгын барым. Бу Даниловский агылар ден аны эхе ытыллалар бичи. Жолтугуна кеп ситүсере. Иди оскола тыгынча 900 фансыллакка ахылды бутын кенде ки Семен Данила паатан келелди бутын кенне тыгынча 900 бир хылдан сагалан уже оскола эхинен Даниловская агылар ден ытыллар болбуттара. Ити агылар баллана бастан ута Семен Данилов кохоннорун дорогоннактук агыга күрэктеги курдук ытыллар эбит баллактарына Султан Сылайы бу агылар суалталара үрдэн кеңен топсан уже Сылай кылагынан кыттар балан барбыттара. Бастакы ити агылар тересиячинен ытыхачыларынан болбуттара. Сахат Алынышутала Федорова Тамара Михайловна ден, Омык Алынышутала Лукина Мария Николаевна ден, Онна Арасылларга Нучат Алынышуталынан үлелебет ушуталлар. Так, онтон, же эти агыларга, агылар сылайы оскола хиненере болбакка, уже атын осколалар, улус атын осколалар эмия кыттаннар, ого сааттыра кыттаннар, ого оголортон, оғылардың, ұлахан жанның ұшуталардың бұқы бары бұ ағыларға күттар болан іспеттері. Кен әдір кен әнді? Кен әдір кен әнді іспеттері. Ине олығын қас сылайы. Бұ Семен Данилов төрі әбіт күнігер сөпті бігіннерен, ұлу сүрдінен дағаны ұтымынны осқолаларға бұ Даниловская ағылар үрдік, өрек литературный бырахынник быхытынан ытыллар болбуттара. Бу бырахынникка республикаттан элбек сурыячылар, артыстар келен кыттын ылаллара. Онна Россияттан Андрей Дементьев салаячылах делегация эмие келен барбыта. Так, Наталья Михайлова каста даганы келен жүллүр сүбе комиссия тыгыр кыттыспыта. Онна рыгыттар Анигина Лейна, Анна Дичковская, Иван Степанов келен эмие бу терехине ылан тоян барбыттара. Так, онтон боллагына бу агылар. Уже эти эпитим курдук, уже класс коллективтере бары буга бары кыттар боланнар, уже наха көгүтү хүлэк болбута. Розалина Кентевна, билим бу кылгас токто бул кенеттен биги кепсетибитин салгых бетсе. Күндү көрөчүлөр бигиннин болун Семен Данилов кохоннору эсе бар болуктара. Розалина Кентина бити токто болен нерти Даниловской агылар тугунан бийге кепсеп бит. Онтон же билинди кеңейтер кеңен ихер дебитинди билиген аны республиканский кытта болла да? Кытта ытыллар болбута. Так, Семен Данилов поэзиятын лирическая героюнан тыасерин барыстой үлехит жоно. Жонуттан сагалан наука, литература, искусство, арас иделех үлехиттер болбуттара. Онна арас иделех туах жоннор колобра күнне карасахылы кырпай маган кырсаны сонор дор болчот. Бұр табану не оғылыр, туындара табақыта, тойгын кеғі әнексіт, ферма кіргіттара, алас атыр бұт сылғығыта. Онна еті білеген андой дұғада дек қасөп, кеңнік тарғамыт құхан үрі бол бұт, құхан үрі керейіне та Евдокия Степанова, үрігітті үрігіт Анигина Илейна, пианистка Аиза Решетникова. Онтан да атын элбек жоннор оғотуттан кіржағағыр тие, саха мәксеттере оғоньоттыра бұқы бары бұ Семен Данилов қоғанығар қоғылы бұттыра. Так, онтан ұрыққу білі бастықы Даниловская ағыларға кітті бұт оғылыр. Білігін ұже бейлері аға ине болан, әхе әбе болан олар онлар. Бейлерін оғыларын, сенлерін білігін ите ағыларға кітінлер алылар. Такаялдар үйретелер, онна литератураға ғойалдар. Онна же уже даже семьянан кытта бұ ағыларға кытталдар. Естерге олыс керіқсі білді. Онан же бұ Семен Данилов қоғанлары
традиция болан сылтан сылайы көлөнеттен көлөнөгө итедик берилден күн бүгүнгөр дери тийен келди. Ойлондагыны Семен Данилов кохандыра оннолубат кини ыргылара кохандыра келет кенчери чакка кектебет кес тыл болан калдылар. Рзалин кенчтен буже Даниловской агыларга лоти сагланыгыттан үлелеге боллаган же чогуна. Бастакы агыларга хубагытым антан кенники. Он оттон бу билин кенники уже пенсияга барабан оттон Даниловская агылар хем бир күн бүгүнгөр дылы калганда туралар. Ага. Же ийгиттен бүгүн бу Семен Данилов кохонун истектигин багара. Семен Данилов поэзияга, литературага тоқтағаны Нахайлбек саңа эдер хүриятчылары килдер бите онна килнер тустарыгар аллихай кахаллар сүйрер көтөр эте килнер юрүлеріттен юрере онна килнеринен кен туттара килнер таландаргар сөгөр мақтай ерете бир оннук кихинен поэтынан кини өссе бейте дереддагане атыран сорогаран испит поэт Иван Арбита бар эте. Бу Арбитага набыт кохонун Семен Данилов 1971 жылдагы саңа олох ден кинигеге бечетти кекилдер бите. Оно чытауга билдер бир ичинен бечетти эбедектере. Ол гынан баран 1992 жылдагы поэт Михаил Тимофеев кым кахыкка бечетти бите. Бу Арбитага набыт кохонун вот Семен Данилов бу Арбита айымнетын орбитаны вообще аяр үлетин соғын мақтаян арас күстер эпитеттары туттар қолыра деп ол қоғанға маңны кәтелдер. Поэт олар бұта тағыттан көрдіққі жалбаттан жалба алуғынан ағыр асқа таңнар таңысқа нар еркі қалғаны тұмна. Шан қай бірағы табараннағына баңник бейбетігер ғылығара ие атшықтан тұлып патағына көрінтардынан намыратара. Ким даганы кенияха теңнектик сахатылын тынна батага булуа. Ким билей багар бейте тыл итчите эбите булуа. Төкүттер илечискелер ихечилер кинини бары билеллере. Ол улу урдустар бел кинилер кини үскүлүгер сүгүрүеллере. Онну күстэге кини тыла кини кохоннорун комохуна. Эдердер келер бит илбис ыла тыл абыгар кинияха улла. Уанна сарсыр да келлях петене. Кохын домын оригинальнай катыра, бары фронга бартыра, денни билдери калгантан кагытыра. Аттах байы тарбыта, аргылы барбыта. Кылга сүйбетигер муспут бая, бир коппо илжеркей кумагы. Онны колор бута, ол тыл баяная, бүппет түбүккө ырыга санага. Мақтанабын Ырзалин мекендерне. Де онны биякысы Артур Николаевич Егоров келен олорор, кене бу мытаакка бар литературный музей директоры, бу музей Семен онна Сафрон Даниловтар аттарын сөйберди. Де бу каан терелли бидай музей? Табиги музей бут бастакы турман тыгынча 1970 агасыллакка те улуктах дикимда школатыгар литературный коспыгынан терелли бидай. Мана табиги Хамы Бастыр, Кебет Елизавета Степановна Максимова ден, Ақатылың жүтілінің үліғы ден дәріп біті. Онтан ағуаны сылырдағы ғорны хоқпуас кейіне бұ мұтақ нәлігер, жекімді өкіған кәлір. Ол кел бітінген неттен, Афанаси Зақарап ден бұ хоқпуас директорінен үлілі ұларын, хоқпуас халаяшыларын жетін аңарын тұран берер. Музейге ден. Музейге. Үнегінен Агон это Аллахтан эти были инкурер музей бы лили компьютера. А что было тут сил где видите? Было ровно тут сил бы тогда это музей бы хитнули лили это. Я вот тут музей бы тогда раз эльбах тарехнер этот гитлла тураллар, бо хирбет ютчи Аллага улуспута сколор ноглар гор Даниловская аглары гитары там кетехнолар бы. Бунеделяга. То вон этот балерин майга бо интернет сайт Тені армып бұд, музей біккен, атон бүйінгі күнгі балтырады, хэнчырды даққа кейе, иран көрді, хэтті білісті дейін. Тону та анығы ерінен хэн үлеліға қамнағалары бұд, бәвет еті, әмен да елап айымнеларығар, оғылырған алла айымнеларығар, кейінелері ұстан еті, арас конкурстығы күтті бұд, тону та жөді күтті бұд пыла, иккеті гран-при болды бұд. Вот так же, как ты мы так толкаем, под конкурсы, как там эти гран-при волан,
үйрен көтен олар ағытты. Оғылар бұд, тән ғылдаты күттар боланлар, үдді аш өддік үді ағыларға күтталлар, аның тәнім е, етегілері әлбәк болар. Оғындатан бұ, кене юбілі үдді ағылы боларынан бұлырынғаттан еген үдді ағырба үлі бара тұрар. Кенер әйті олар бұд түрі әбіт аластырғыр боралаға денге бігеге хайын, нәрі Hasai ular bolan bile utuştuğun için hırı var bolar. Lihim bulan o yürü holamut holan ostur gete bilgin ülele baraturallar. Tabi bak açıda görülünne onun bu hılga raha hidere bulacağın avakalı bud. Onlardan yübüleyinde hıhtiyen hülbe bir çi hılabesi yigar mutakha buluqta. Olan nemiyetten bulurin ülete hakalan mıta. Ayar kutu hülgete engendiyen ondan parka vıtgar tohunan мұнлық бар болар. Оннаттан мен аты ерген бара, ерен ем бар, көндірен махнатын растан. Да бұл хылға меді май бесе иттін уже үлелер хағалыналар. Да, бүгін бігеға ұлу поэт қоғанырын аға әме әдір үтчат кілен алырыр. Онтан бір дәстері бұл Настя Филиппова, кені Джекулскай қорат бәхіс нөмірдәк Николай Кірвашапкин адынан осқола бастықы қылағын өрін әтчеді. Настя, чат пожалуйста, тур иин истебит. Люблю тебя, Якутия родная, снегами занесенная страна, державную владычицу и края, здесь надолго зима утверждена. Апрель зовет месть ледохода, мусу стару нас апрель зовут, но все еще закована природа, еще в апреле льдины не плывут. О, стужа, стужа, все-таки ведь злоты. Когда-нибудь дадим тебя на слом, мы отогреем вечное мерзлоты каким-нибудь особенным теплом. Природа снимет ледяные маски намного раньше, это я приму. И в марте будем жить уже по майски и рвать цветы, как где-нибудь в Крыму. О, Настя, молодец. Бубиге, ну, чалытыл бағы егітті бетчі, Настя. Толар утуга? Семен Данилов Коханнара әлбәқ тұлдар ұластын? Семен Данилов Коханнара ұшыта ұғы Советский Союз республикаларын нұрғыттарын тұлдары ғар баратығар тұл бастамыта үксігер. Так, олеген баланы бұ Даниловскай ағыларға оғылар Семен Данилов Коханнарын аңарда сақалыры болбаққа нұшчалы, ара сомық тұлларынан чоқылабыр английскайды, французту күтті ағар болбыттары. Жа, оның өссі бір қоғаны бігі бүгін істейіқ біз. Феодор Татаринов толыр ұтығар, кені бұ ұлы күйі сәтті оң сылығар, сәтті оң әйләк олықтен бұ республикатағы ағы күрәғін лауреаты. Жа, Феодор бағалысты. Семен Данилов, манчары маңаната. Сас қаңланылары та, сайын бұғырық түйіте, әбетері күхін салалы та, Үрімін бірі түйібін, арыт маған күталық болан, арыт үрін қоларық болан, үрімін түлбер кейрер, үрі көсті күлбірер. Манчары маған ата, манчары албан ата. Ақтылы соға мен атым, күз тапталын қоғыярын сылақ үріетігер. Ағам жоным кәстілігер. Атас, ол әрәрі сұрт керестер, өтіқ төнірі кәстер. Мен бәғі ұлық қоса танар, оман солым бар қалар. Мен оман солым қоғандарым, мен ұлғым соны қостарым. Тоқта бақ көбідірі бәкке, жан өйттен сүп бәкке. Манчары мағанатыны, үйелерге аянны, көтін өліені үйенен, кең ала сирдерінен. Мен оғыларым, мен қоғанларым, арыт маған күталық болан, арыт үрін қоларық болан, ала жонығар санатын. Манчары маған атын. Да, бағыба Феодор. Мен сана бар поэт қоғаннары, оғылар, әдер үтчаттар қолырыр болақтарына өлбет үйелеғ болыға де. Да, Артур Николаевич, бұ ұғық болар дейтінде, бұ үбілі үкірсі, жанна тұғы бұланы ұйғыты?
Атан бланыр бүттенел бак парковытыгар эбитан трибуналары тутулдуктар. Оны тесе айпытым коддук айыр күтү хүргэтэ диен бу хурячылар айыр жондор келен бәйләрен кохондырын ин жоңгы билһендер төлгәләре бар булыктак. Оныттан атгы ерген күскә барар эми плашанката тутулдуктар. Оны да күрәтә хата хаңардылдан. Оны те ким беге токпот Петр Петров Бурнышов атынан паркка дем булар. О Петр Петров Бурнышов булганы Горнахов пост директорынан оларын инде паркканы арып бит. Мутака монда парк болдун ден. Ондан инде паркка кине атын түгәр. Ол метен мемораны Доската хаңардылдан итик ириге жеп атык оңолдукта ден. Артур Николаевич ме билим бик кылгас токту булга барыкпыт. Онтон кесети бидин салтыкпыт. Артур Николаевич дети маан эми үбүлөй ге аналлах гыктыгына дикеп сеппетти. Ага. Ата беге үбүлөйдә гыкпыт ырты баха кабут сиренден литературатын тапташчылары, кохан аяччылары, Мен да нила пытайм мен ларга хүрячлар барларын келерге терен рабыт бесен хүбе бир күнгәр горне улуһын аттан ибле дагыга бен элек күтер болар. Аттан баргатын күйтә үтте. Сәпәһә. Дә бүген бихә хәге келен раджатта вакытыгар хоһон утун бәләхтә бик китер мен мактанабын. Бу бир дыйдулакыт сәмен дә нилап улу поэт чулу кие үбүлөйнен эми эсәтегүл әгәрдәлибен. Онны бу мусустар маңнайгы күнгер биге компания бут саха көрдөрөр эхетиндер компания улахан теле радио марафон гытар мусустар маңнайгы күнгер ол онна бу эхеха маннык браслеттары белектирбин көңүллән мактанабын көрсөк кадери көрсөк атта андойду үрдүнөн ытчат семен данилап кохоннорун агар үөрөтөр салгы кохон этер ытчат инникетин даганы келер кенчәре ытчакка биллер поэт атын аттатар бага саналах. Алас ақтылғаны төребит алаһым сылаһын алаһым аларар қалланын қанны да тидер бин доғотчок ақтыбат санабат сирим соқ мин крым розанан айванан Челгер садгар сылжаммын, Аллахым ары көк чараңын, Лаглайар қатыңын саныбын. Тюльпаннар, розалар, нарцистар, Беринчик миннігі сыттақтар. Оу, кебіз, тоқтың нәқ болуғай, Мұтукчам итірдер сытыгар. Қанна да тидер бін, доғатчок, Аласпын, ақтыбат сирим соқ. Сир куяс, борон нил анныгар, Сөрюңе бағар быт сана бар. Үчүгей элүенем үрүме долгуна көхүнне. Азия, Европа сиригер, күнаннял кыргыттар үгүстер. Онтон мин тапталым оларар, төрөбит алаһым буоругар. Бу кең андойдуга доготчок, аласпын ахтыбат сирим соқ. Кулыйманы онна тачи, вакайному, тоши тоттаному, 夕暮れが来ると座って縫い物だ 針の下で北の焚き火の 生きた光が花と咲く 毎年彼女らの目を楽します 七色の虹の輝き やがてタバコ入れの袋などにそういう虹が光り出す コルイマの手芸家たちには夏と冬の色がみんなあるよ 革の前書きに鈴をつけて模様入りの毛皮街灯を縫っていると Өкініч, тарынтып алдым сенімен, орой айтып ұялбай, қапаланттым сенімен, күпіл дөбей тұралбай, қабақ бүркіп албырдың, көздөріңін жашырғай, орынтып қайғырдың, жек көріңді жашырбай. Онтығының ұққанда, алған сымал чоқ басып, өкінічкі қармалдың, күйіт менен машташып, алған жарым дүйінеді, кірдей түшкен сүйідің, орой сөзін досының, көңілінө түйүдөн оор нерсе болобу капаланып күйүдөн капалыкка кармалам капысмага таарынсаң аласыңбы кечире таазим кылып жалынсам көңүл буруп кулак сал өкүнөмүн дилимен күйөң досуң катары кол коошуруп жүгүнөм
ыйык сөздүү эбакы кайталаймын бүгүн мен. Кестыл. Ал аскер эн мас үннөрөн каллардакына касса сайы себирдек болан тыллың көнүң сирин таптан ылабыт боллакына күн айы күнү кытты эн тиллең ие дойдугар тугу кандыгы жаяргынан кыргызга да туроң ырыага да ылланың терабит терит тылгын тэ таптыргынан ой доораана болан өлбөт үйеленең өбүгелергин керестебит эбит боллакына келер кенчери ытчаккар керетик ахтыллың бар жонуң туугар олорбут эбит боллакына бар жонуң кехтибет кестылыгар доорагыең ал аскер эн мас үннөрөн каллардакына касса сайы себирдек болан тыллың күнүң сирин таптан ылабыт боллакына күн айы күнү кытты эн тиллең Күндү көрөтчүлөр бит биһиги ысымыз оонюбут салганан бара турар. Бүгүнгү табырыны санатарбын көңүлден. Ким да кинини күһейбет, бээте келер барар үһү. Ким да кинини күһейбет, бээте келер барар үһү. Сөптө куруй билер булакытына 5533 кылгас номерге жизнь дигит теягыт, ону куруйгутун суруян ыйтанка бехагыт. Онтон кыйылах вкусная шкатулка рецептов сурунал, саңа номерин, она саха стиль ювелирный магазинтан, бир тыгынча сумалах сертификаты бәлек быгытынан тутуага. Бу магазинга эхеги хыякка она мааныга кетер саха семягын чепчетилях сынанан сакастан оңоттурон ылыкытын сөп. 5533 кылгыс номерге жизнь дигит теягыт куруйгутун суруян ыйтанка бехагыт. Онтон билигин студияга көрсөйгөйин ашшыт кыхы Мария Бурцеваны. Мария өтө көнүнө. Же Мария бүгүн бияка туго астан көрдүрөгүнөй. Мен бүгүн эхиха салат слойнон уруллар салат астыбыт. Катын чаран ден. Ага. Кыргыз баяттах. Бияка наада курусса. Это курсы самыта, теледах жары дамы теледах лук, севеге орсу, онна кергелге чернослив, онна откёх лук. Сү теленен керге тех бүтін хэп. Онна майонез. Ага. Билиген олата сулу уюнан урулдар дейтінде, олата үрүтүрдүгер. Онна бу манат ихке оңробут, а так тарелкаган оңробка хэп. Бастыкы слой бутух болар. Курса. Оно баган урабыт соломка. Угун синегез гына. Угун синегез. Маманнык. Бу быга колон тө курса эте болу граммы гарыңын. Грамма 300-400 эм болу. 300-400 грамм. Бу урарга кадыры маны корогор гына ман нелегер терекен аде битте. Эбетер форма оңорукка хэп. Специально темир формалар бар булачылар. Ол аны слойнон урулдан баран кайыкка хэп. Формадан улан кебе. Тин аа вахан наа кара болбадак. Гана кыр бүбүт. Да курсу та билдер гана кыр бүбүт. Бул курсуны мэне уга бар. Мэне уга бар. Аргыга гына хар болбадак те. Хау. Уга баран кебе хэбит. Теле биттин әрдеттен жариды бұд, масырығы, лукта, онына тұсты бұд берісті бет. Осы тәлі дейін де қандық тәлі? Бұд тәлі шампиньон. Шампиньон. Олдан атын болуын сөп ту? Атын болуын хөп, тұғамдан ұжы атын болуын хөп. Атак шампиньон үші бай тұғ, нежны бай вкус берер. Өчіғыны барыда бұ манны бар салаттыр. Бұл ағыттан ең оқырдық, да? Бұл маңы... Оған ағыттан ол? Үші маңы сахары бек көріп, бұл ұғы сахар дұлыр, ұчына амтыны чөбай болыр. Оны бұл пикантныз, бұл салақы тоқ берір чырныслив, кені қырытық сладковаты вкус, олейін чөбай амтыны. Ота ти сахарды бұд, және ти шампиньон мұтын сахарды бұд, да? Шампиньон мұтын. Қандан алақ істіп әтәмінің сахарды бұлар, және? Лугу жәрі дүргітігір.
туз кутабыт, онна сахар кутабыт. Чына лук наха чуям тананар. Төхөнү буга колдан куток кабы? Шипотка. Эми туз курдук эми. Туз курдук. Оннук караны. Да? Альбага болбак кара. Онтан эле кадыр кытайын кухня тегеринде кете биле свинина кисло-сладком соусе денем бар болор. Де ол онно чогуна марын меркурдук болбога да? Каратык. Офсайна нан бен ашып болган ге Мария. Онта ти бу арас нороттор омуктор кухняларын ен билерин болу де? Билен ага. Мен ток кухня йөрөм итем. Бастан русский кухня йөрөм итем. Мучагар. Мучагар. Бәм йөрәхтәк поварбын. Бастан торговый экономический колледж битербитем. Ол анна биеха инекен. Повар идетенен де? Повар идетенен технолог. Общественное питание. Бастыгы учителем Иннокентий Вичтарбахов. Сахалы кухнятын ярапида. Россия мастер-повара. Кене рестораны гыртыгындар ханы беге баран практика барбапыт. Онан то. Да улахан мастер гөбөрөм бит экенде. Бастыгы учителем кене болан, олан кенен хачы мастер. Ол кантен уже атын повардыртын. Майны хабер басы берәнді. Дәйді бұл бастықы? Бұл бастықы сұлай курсы. Сұлай курсы болды. Мана әлбә қолтық майныз күтабыд. Оты майынез қолыр арай хебен жұндар тұғынан әмет ұлардықтырын сөпті? Да. Білін, в основном жұндар бары правильное питание тұтығыр бол бұттыр. Олеген майныға на себеп бол бұттыр де. Олеген тұғынан қайы бұд. Сөйгенге ғырчицы күтабыд. Чыны бәті менің майнас құрдық болар. Сөйгенге қарттығаны құдан береді. Құтуабай қарттығаны, да? Құтуабай қарттығаны. Бұл майонез оны бар, де? Да, майонез оны бар. Атак, маның бұл правильный тұқ бұлын әп. Правильный салат бұлын әп. Правильный питание құрдық. Тұқы маны жәрі даваққа, или оливковый масла жәрі даққа әп. Қарылық құ Вот таким правильным питанием тут гарджанор, оливковый гахаян хэп. Бо и кислой бут уже белян ту. Теллей бит полла, не? Ой, лук. Эмейт они тем берет. И кислой бут нам но белян. На хадыре трюге майты кому холлу ковды кевичи бы салатта. Эбдеттен курсына бус бут боллағына. Бұл тілі түргі майнық жайырденір, оны бұл тұқ. Оны ғымы пұтын бұхаран көбе әбі? Бұл 10 шырымынты бұхар. Сойон арынады, оны бітті. Де, екі слой бұл бұл. Аны бұл үлдер тұқ бұл ұқтағы? Бұл мұны күрдік майнық спұтын көп. Өсі майнық спұтын көп. Түргі күрді. Әме майнық спұтын әмейнікті А так бу телеге нырғанбақ белок бар, курусыме белок, основном белковый салат күрдік болыр. Күлдегі дәйін әппетін күрдік бұл майонез пытын сөйгейінен ұларыттақ пытына. Біле сөпке ағындағаны ұрысыптырығар барсығын сөпе бітше. Үйіс ұслой бұд сөйгей ұғырсу. Әдеттен ұжы сұлым күрдік. Мария білеген күлгас тоқты бұл, ол кәнтім е астан салғы Күнді көрәтшілер бет, онтан білеген Айя Савина крем, суп ден ұлыс әме әндірегіне бүлудені астан көрдірі оға. Дарауларын күнді көрәтшілер, мен атым Савина Айина ден. Бүгін бігеге крем, суп бұғарық бұд балықтан. Бігеға маннық ингредиендарын адылыр. Так, балық, любой күгі балық. Лыққытын сөп, бігеғі бүгін бұға тұрар кита. Так, 4-5 қыртопой, 1 марков, лук, приправалар. Оны маңық сухариктар батонтын бұға бігі бұжы білімнен ұрды бұд. Туз, оны сливки. Меға бүгін бұл местный сливки бар, оны ары. Балық бұд бұл маңына ұрғы тұрар, бірін қыртопой бұғық бұд. Маңына көлігінің бұға бұ Балығы
сүрбетчикке мен үйдө көрдүк баарат. Өстөй ухаа көрдүк. Хордоп бүдүн көтөкпөт эмнени амбастан, бу болоптотон костубут. Мен анын филиалары туттубутум. А так, төбө көтөрүү кийин калын калырды. Орок балыктардан аны мен туттукудун себебине ачуу мен болор жанымдык. Мен бүкүн аны бу маннык бутул. Минге. Бул бүтүн эми таарын кебебит. Так. Картобы бүдүн кутабыт. Буга турур. Бук куябыт. Кийин балык бүтүн растыбыт. Бахан оңоктарын улабыт. Оны түптүрүм эмитер кутабыт. Сухарик бутын бухарар бутыгар. Мастан ары кутабыт. Карты ары кутабыт. Мен ары бут. Куйтанын сухарик кутоқ бут. Он али бой приправы кутоқ бутын цепияға. Бегін чеснок бар, манын сушоны. Зелень укропы кутабыт. Онна бу прованские травы ден. Сухарик бутын. Сылый бут арыга кутабыт. Онна жарилы бут. Онна дүтінен приправалы бут. Туз кутабыт. Укроп кутокка. Чеснок. Да любой чеснок кутоқ бутын цеп. Меха бүгін бу манды молотый. Она бабку я выйд. Она сахарчи бугор дала бугара выйд. Так, бедим беги морковку, морковку потом теркалы выйд. Она там меня куда выйд. Кубиками да бугар катун все любой им бир барта была эндер дана. Он на мими терку да выйд. Мимитин тусту бот, ким на любой вкус, хайдах бер тустур бот на тусту бот. На мим боку я бот, на береску то хотен сеп. Ок, бутон кетчата бот, он наргайда блендер прибыт, карак и скорочка. Барда мэна блендер данк вихевит. Крем болгондо. Мына тебелеген сливки бүтүн кутабыт. 100 мл курдук. Мына акырын стоого ложкабыт. Кайтып кутабыт, оны каратып тептеребит эми. Мында куябыт. Мимик белен болла. Эдитмен сухарик кутабыт. Петрушканы кергетек бүтін сөп. Мимит белән болла, миннегестек аған. Беге ашыт Мария Бурцевалын қатын чаранден салаты астығы турабыт. Икки слою урдубут, ол курдук курусса эте, онна телле урдубутчы, Мария. Жантан белеген туку уруктакты? Үхүсі слой бут тух болар, севеге курсу, оно әддеттен соломкынан бұғабыт. Он сенегез гына бұсты бутте? Оно уже салак курабыт. Эми тенетче үрдер урын кебебетте. Бу бир улахан курсу? Бу бир улахан курсу. Бұғаланде? Тустава пытинген осу. Тустава пытинген. Тоға дейтер майнасты бұл. Олейін болмынық свейі болықты. Дәлікті бет. Бұл үндер әмет шоғына майнасы болықты. Бұл дүгер майнасты бұл. Мариеті мағын әнін әтен аспытынде арас омықтар енеті кухнялары ғар өрендім. Енеті сақандықы өрендік кені? Мен европейскі кухня өрімедім. Николай Габышевка. Шеф-повар. Мұсқай шеф-повары.
Онна валлана мен хаот ден повар гөрөм. Повар гөрөм дим. Ол Кытай. Кытай паназиатска кухняна гөрөт. Паназиатска дин лат эти Таиланд, ин курдук сирдер Таиланд, Китай, Кытай. Кинлер чы тугур аталактар ди ханы гөнети. Кинлер анар калбак спецен туттулар. Онна эттерен в основном биле то соус, соустанар. Соустра барата биле мынык сахарда кыйын болор. Кислот. Оны барыта арыгы жариден арыгы. Олады ағы қоғыз дегенде? Оны анара кәлбақ специя құталды. Беге, например, бәбіт туыс берісірі құтталды. Кенлер болы туыстыра тұмалары? Кенлер болырын туыстыра қасыр арастақ, специялар қасыр арастақ, специалын мұны құстолік тақтыр. Олыған бағай оланы барыта специя тұрар. Соевы соғыз. Соғыз аңырыра олы. Искусство. Әлбәқ бай ингредиент әқті, да? Бір соусқа қолы бұра. Оты европейскай ұнтын тұқыратылағы деген аты? Европейскай... Жантын аңғысқыға туғына бұдай? Да, аңғысқа бұл белок. Аха, әме күрбі бітті? Күрбі бір, соломычқа. Әме тенек ұғын тенегес күрі? Ұғын тенегес күрі. Бұл аңғысқа слой бұл болар, де? Бұл қысымы Бұл манна сәтті ғымыт бар. Әтті ғымыт. Әтті ғымыт құрбан ұрағыт. Өсен қанды көңінің ең бағылық қым бағыраны бар? Баға ханан? Баға ханам әсіп тұқ бар. Французская көңі. Жауырың әбір атыр бұл білдер. Бейқы манна французская ресторан қоқ. Олеген анаратық соғыру барын үйірінен көлек құрманады. Оны жәт француздар біле бұрдық астарына неген атыралылар де? Бұрдық? Бекарны бар деменні көрікті. Так, рестораны ұлып. Отайын бен ұрдық қандығына қолыр бұл жа бұрдық астары өбілігін достылғын әбетер әте, балығы, бұл қайындығы бағары? Мен бұл аны универсал бұл. Атак, мұчной астыр бұл өбілігін. Мен күрәрдіғы біттен астығын, 12 сәс біттен. 12 сәс бір повар боламын дейін өзі білбетім. Баға ғанағын толырыңын өші бұй едені тал біте біккенде? Елі әл бұтын ұлы қайын? Аға, ұлы қайын. Елі әл ағам тоқ мәліқті әбіттірі. Миксер мәліқті әбіттірі. Онына тоқ книге. 100 рецептов торты дейін. Ол оны барытыны астан күрбетім. Я урохаин бұл слой бұтын? Сөбеден кәс бұтым. Онтан бұл үрдігер? Бұл бұл кәнеттен? Тұлық ұрылықтағы? Әме майонез ұрабы. Кырағы ғоғы болу де, мағын әлбәғі көп болып бұтшы. Әме мұнан тәрбей. Онтан бұл дүйір әсі тұлық болықтағы? Бұл дүйір жылток. Жылтоғы бұтарытан ұрабыд. Онтан ол кәнеттен? Ол кәнеттен өзі майынығынан сұппап бұд, оны кергеді әбеді. Аға, жә. Сылап бұд әді. Аны де сымып бұд. Сағыр қайын. Сағыр қайын, вилканан қайын бұд. Вилканан үлжірді әмін де? Үлжірді әбеді. Аға, үлжірден. Әме әтті ғымыт бұл сағыр қайын де. Оны тұғынан кергеді әчен Туғынан кергеті біт, әме майынығынан кергеті біт, қатының ұры бұт. Олеген қатын жарын дегенде? Да, оны от көхлық туы бұт, оны бұл тұқы. Уран көрдірі қайын, қайдақ боларын? Чернысливка. Мен тәнетер болуым, ән құтар. Сөтшедік қайын қайырады. Да болуым бияқы бұл. Эфир бұра бұлатының береме біт білен қалы, онан арыйды олақанды болағына. Бағылысында бағыла аман. Жаны керге дейдігер? Көх лук? Көх лук. Көх лук. Онына жырны слив дебетінге мағын бір е. Көх лук қырғыны қырбы біт. Онтан жырны сливы мен ұрауын? Қайда ұрауын? Жырны сливы қырғына соломка бұғым. Әме бұғылдық тақ. Мұны майынығынан тоқ ұңырқа. Әй, әт. Үйді өтім. Мас. Қатың. Қатың. Өнік. Де.
үс болдың да? Қатын шаран келді. Күнді көрәшілер бі тұтып еге ұсыңыз оңы бұт түміктенне бүгінгі табырын маңны кәті. Кімді кенені күхәйбет бәйті келер барар үхіден. Онтың сөпті құруй күн жыл. Қиылағынан болла Егорова Людмила бүлі сұды болыттан. Сөпті құруй күн жыл. Онтан Егорова Людмилаға вкусная шкатулка рецептов сұрынал саңа нөмерін, оны саға стил ювелирный мағынтын бір тұхынчы сумалақ сертификаты бәләқ бұғытынан ұтық бұт. Людмиланы әғарды лейбет. Онтан жа оны салат бұтын көріу қайын. Хен марғыннан әрәр. Жа оны маңды бұл қатын көрдің бейгі кергет еқті әқтікте. Күнді көрі Мен негәстік аған, эфиргі көрсетті.